gestum sem er komin eins og fjörgar. Er sem þessi Georg kemur og Sveppi. Já, veistu hvað kemur líka? Masi! Hann kemur alla leið frá Ástralíu bara til að hitta okkur hérna. Hlápar. Og við munum heldur ekki gleyma öllum krökkunum sem er með okkur í dag. Hæ! María. Jú, hvað er þetta að sýna? Jú, þetta er fyrsta. Já, ég skal sýna þér. Svona. Og nota fingur.